Eno sole kuli abasiramu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Muhammadu. La ilaha. Suuna bani. Kono solo. Lazima tuanze na rais Kalagawa. Jabu. Mbaziira Tonny Abagambye Bukunyeni boti okulaganja amasanyalaze gafa abdumulasi Swahaba Kasumba Kyakoze ya 1 2 na ben bemulanga tebajja ani yakute posta ye emulyo gumbi ani yakute posta ngekulu gumbi oyeko golwanja nze Swahaba Kasumba mwebale kusiba concert 2022 atenga 2023 neyo eja akayinga kano